Ti Masakbayan. Ti napalabas, maasar ni Ruben idi saan a pinastrak ti gwardya idi napan ije mansyon. Kabayatan na, impapres ni Charles ti bank account ti negosyo na, tapno saan ang makairwar ni Ruben iti kwarta. Iti may sangal daw nga adda iti therapy room da Charles ken Gertrude. Nayaddang ni Charles ti saka na, naragsakan nga rod dagiti dua. Iti mat panagpasyar ni Ami iti mansyon, mas daaw da Charles ken Ami, kastamat ni Gertrude. Papagayam, denggen ti tuloy ti serye tayo ita alawas anapauluan. Baro nga agsapa, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Sika ti boss ti gahim ko? Ha? Ami? Sika ti gayem ni Gertrude? Agam-amo kayo? Iso ti nurse ko idin ospitalak ije syudad. Kasta ka di? Kunaklakit din noan niya. Uy, kumusta kayo, sir? Nabayag anak confine kayo iji ospital. Kastoy, nabayag ang naka-wheelchair rak. Nadangran ngamin ti Dorio. Iso an na-paralyze ti Baguio. Ang yamita, makatakdar kayon. Day takit babaan iti anos ti gayem mo, ani Gertrude. Ay na, congrats, gayam. Saan ka lang amin a nurse, no di ka therapist. Iso an natulungam ni sir. Sapay ko mga rod, tama kapag nantumat laang ni sir, akas iti sigod. Awan ti imposible, no lakot tabuyugan iti kararay. Awan ka di ti maitid mo kanyak a kwarta? Kasapulak ti kwarta. Awan nga rod, tanak ka fris ti account ti negosyo. Nga uray adda igem mo a pamalubos ni boss. Impakitak ti authorization. Ngam imbagada, abilin kano ni Baldado. Inyawag na kano nga i-fris ti bangko. Malas tangaron. Kunak no pagsaya atam ti panang balaag mo iti caregiver. Saan mat? Dagiti imuna a caregiver. Nabutbutang ko ida. Iso api manaw da. Ngam jay caregiver na ita. Pulos asaan anakigtot. Awan bubot nga na. Ad-dakit din. Ta sa anak pa yun ang makaunag iji mansyon. Mang panunod tayo tiwagas. Tapno agsubli ti sigod a panagtalekkan ka ni boss. Jay palubusan na ka amang iruwar manen iti kwarta ti kumpanya. Mami, nakapanaw ka din ni Ninang? Saan ka din nga agsubli pa'y ditoy? Umay tumanan anak, mapanmanan ag trabaho iji ospital iji syudad. Ay, di mo ka dimot kayat timapan ijay syudad, mami? Dito'y tayon anak, kasla syudad matlaang dito'y. Kaya't ko matimapan ijay syudad. Anya ka di pa'y ti sapulom dito'y anak. Ada tayo dito'y mansyon, nalawa pa'y ti pagayayamam a hardin. Ha? Unmat kit ni mami. Sige, mami, tainak pa'y agay ayam ijay hardin. Sige anak. Ay, ti anak ko. Inosente pailaang at talaga. Sir, apay ang makapungpungtot kayo. Ada ka di parikot. Kunakon kat. Nilakit di Ruben tinang balaag kan ka. Babaan iti text. Ha? Pagkunaan nyo, sir. Agpada da iti apelyedo, tinaka-register nga aking kuka iti SIM card, ana aramat. Day talaang, minor di edad da aking kuka. Kaawatan nga rod nga inusar na ti cellphone ti menor de edad, sir. Talaga akasta. Ti kayat na, ket sa anak ama imbagan. Tapno agbaligi iti madi a plano na. Nagdakasan? Anya ita ti aramidan nyo, sir? Saan ko napagtaktakan iti oras da a tao? Inton makapagnakon, mapanak iti opisina, ket papanawak iti. Kasano no di na kaya ti pumanaw? No di na kaya ti pumanaw, damagak no umikat taas itatalugod, wenno idarum ko. Nagawan ba inday jay Ruben? Kasinsin pa'y mga rod ni boss.
Amam ka din ti inaramid na, manang. Adak itay iji library nga agdaldalos. Di yun adlaw. Kaya't mo asawan? Nangag mo ti imbaga ni boss itay? Wan, imbag at anasing pa ni boss. No sabali lang, indarumdan. Di namin kaya't amataktak ti oras na. Kayat na ti agwatwat, tapno makapagnan ana imbag. Sa bagay may mayat no ti pannagnana ti into na rin na. Tapno mas daaw dan to, into nagparang iji opisina. Dayta ti tartari gagaya ni sir. Ti makapanan iji opisina na. Kalpasan dagito'y ipadalan ko nga electrotherapy iti Baguio, agina na kayo. Kalpasan na, irugi tayo manan ti pannagnayo. Matungpal, Madam Therapist. Kasta, agtungpal ka, tapno daras ka ang makapagna. Agtungpalak iti amin nga ibagam. Tapno maimbaga na kon. Daytati ko na ni Dick. Ha? Imbaga ni Dick dayta kada kayo, sir? Iso timbaga na. Idi nakita na nakatakderak. Agsingsing petak ka no, tapno maimbaga na. Ala, nagluho da diyang ubingan. Nagturod anang ibaga iti kasta kada kayo? Kanayo na siguro amang ngagkan ka. Iso at tinulad na. Sa bagay, dayta ngamin ti kanayon ko nga ibaga no agsakit. Ibagak amangan kan saan ana alikotag. Kat agtung palmat iti amin nga ibaga. Isuro nakman nga ang luto, manang Silvia. Adadag iti lutom asaan ko nga amo. Nalakalaang tagluto basang. Nulakit di ta interesado ka nga agsursuro. Uray saan mo asurutan amin nga ibaga ti agluto. Mabalin ka nga agparto at itibukod mo a recipe. Kita ag ti panaglutom. Tapno adda pagtuladak. Tapno kanayon kayo ang matulungan diti kusina. Nulakit interesado ti may sa tao. Daras makasursuro. Interesado ak manang. Asino ka di mo tinakasursuruan yung agluto? Nagbasbasak iti libro nga ayan dagiti agduduma recipe. Kastaman mo't nga rod ti aramidak? Wan, balasang ko. Iti kasta nga aramidam. Makasursuro kang agluto. Ha? Anya ti kunayo, nana? Ni Ana tinagluto ka dagitoy? Wan, pinagpraktisan na nga inluto. Nalaing ka nga rod no kasta. Practice pa'y laing da ito'y Mabalin ka di mo't laang tilutok, sir? Mabalin, takan ka nan tayo umatan. Nalaing ka mat gayam. Nalalaing ni manang ko Hertrud nga agluto, sir. Ha? Di yung ibaga asyak tumot ti agluto. No kaya tiyaw, agsisinublat tayo ng agluto. Pwera kami kinidik Saan mi nga mo ti agluto? Saan na bali, sir? Tatumulong taamangan. Itala nga makitak amin dagito ipapapirma day di Ruben. Kita man, sir? Ha? Puro kwarta ti kayat na nga irwar. Rupat kwarta talaga day di Ruben. Saan kan apa-apektar? Masapol aba kapag nakaadagos, tapno makapan kan iji opisina yo, sir. Ikagumak, nulakat ka ba alakon? Mapanta adwa iji opisina. Ha? Itugot nak, sir? No kabalak to. Saan a caregiver ti masapol ko? No dikat assistant. Ni Sir Ruben ti kasapulam, sir. Saan ko nakasapulan ni Ruben? Asino ti sukatyukan ko, na? Sika. Ha? Amok analaka ka makasuro. Tanalaing ka. Itatanalain kayo na magnasar. Kaano ka kadi ama pa ni opisina yaw? Inawaga kon ti abogadok. Alaan mi amin kini Hertrud dagiti papeles nga ipapapirma ni Ruben. Mangipakita, akwarta laang ti alalmanin na. Anya nga iti aramidan nyo kan kwa na itasar. Pagpilyak, no agresign, when no idarum ko. Agpatingga nga ron ti kinalaing na ano kasta, sir? Tisan anapod no iti trabaho. Mapukawan to. Sapay la kuma.
Tawan to ti parikot inton makapan kayon iti opisina yo, sir. Sana bale? Kadwak da Hertrud ken ti abogadok. Imbaglakit din. Tasaan akas kadagiti immo na apimanaw da, idi binutbuteng da ida. Agpayso da ita, manang. No pimanaw adagos ni Hertrud, saan kumaakas to'y tinagbanagak ita? Saan akpay kumaama kapag na? Ay, una, sir. Adda kayo pa'y la kuma iti wheelchair yaw aging ga ita. Awagam ni boss. Ibagam amapan ka ijay mansyon, ta ipapirmam ti tseke, tapno makairwar ka iti kwarta. Awan amin ti mausar dito opisina. Unsa nga agpayso. Anya nga ti pangay ayok. Tapno pirmaan na ti kayot ko apirmaan na. Pirmaan na pa'y kumaati pamalubos na, asikan ti mangimanihar iti negosyo. Kat no mapirmaan na, siya akong ti manager. Maaramid ko amin na kayat kong aramidan. Kan, mairugi tamatan ti manglawlaw iti kayat ta apagpasyaran. Agpanunutak man kit di iti bagak. Tapno maalilaw ko ti loko. Sige, tulungan ka ngagpanuno. Tita, numaimbagan ka din ni sir. Papanawon na tayon dito'y mansyon. Pag ko na amat apapanawan na tayo. Digusan ka di pa'y ni mami. Kat makakuti matan ti ima na. Ha? Ay, kasano nga paiso? Ang mga no agsubli tayo iti boarding house tayo. No ngay adan simublat iti boarding. Saan tayo kuman na pumanaw dito'y mansyon, tita? Ngam awan mabalin tayo, tamakipagnanaod tayo laang ditoy. Anya nga tanokid dawon tayo kan ni sir. Dito'y tayo laangan nga agboarding. Ay, jak amo no mabalin ti kasta, dik. Ibagam to kan ni mami, norumwar da iti therapy room. Kanayon mat ngamin ama pa ni library ni sir. Idi simurutak. Kat adu apa pelis ti sang-sangwanda kan ni sir. Nakasagana ka ka din ang mga wagkin ni Boss Baldado. Padasak no anya ti kunan. Ibagak nga importante ti ibagak. Tapno pastor kan nakti gwardya. Sige, ibagam mo importante, tapno mapilitan amang pastrakan ka. No di na pa'y lapirmaan ti papeles. Amangan no at da maaramid ko kankwana. No day ti kasapulan, tapno matagikwata ti negosyo. Apikit tinasaan. No day ti ultimo remedyo. Aramidak. Hindi pa'y kumanga inaramid mo. Ita, naka-freeze ti bank account. Masurunak. Tapati dagiti check apirmaan na. Tapno makairwarak iti kwarta. Awanin. Di na kun ikan iti check. Umawag ni Ruben. Sikat imang sungbat. I-loudspeaker mo. Tapno mangikuti bagana. Apay ka di, sir. Amangan nga minudamagan na no apay nga ada kanyak ti cellphone nyo. Pagparangam aking maro ti kasasahad ko. Tapno saan nga umay ditoy. Maawata kun ti kayat mo ama pasamak, sir. Di danam namain. Adandanita ama pa ni di opisina. Talaga ka di akadwanak no mapan kay di opisina, sir? Nakadesisyon ako, Hertrud. May mayat no sikat agbalin nga assistant ko. Talaga ka di siyak ti pagbalinan nyo nga assistant, sir? Nalipatam ka din timbaga kasurwan ka. Mamati ak analaka ka makasuro, kunak manen. Agyamanak iti panagtalakyo, sir. May saak nurse? Agbalinak nga assistant ti may sa negosyante? At dantupay saan ang nakaadal. Ngem na duras ti negosyo na. Hello? Asino ka di daytoy? Apay nga addakan ka ti cellphone ninsan. Di na masungbatan takimaro ti kasasaad na, sir. Anyat kaya't mo asawa na kimaro. Tumangat ka din iti barsangan insan? Ha? Unay mo't daytan nga ibagbagayo, sir? Isakit mo ka diti amom abaldado. Kanmaysa, apay a pinagwardyaan nyo ti mansyon.
Kuwang amin, sir. Adda man nagdakdakas akayat na atakawan ni sir. Agsigsigurado laon ni sir. Anyapay dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan adenggen, ti paggibusan, ti seryetayo itaalawas ang napauluan. Baro nga agsapa, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero, kan iti direksyon, Virgie Paglay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Leonard Ributazo. Isagsagot kada kayo, ti MTBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito yung estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay.